semo ya sub county ya Bwerabu wasi wasori wasema meno yekerengo kia matera kwa kana secondary ya menyenya seme yo asomo likeito Polycarp Okara nyarako bagabwake kabia seme ya sona watani kwa semo ya sub county ya Bwerabu kutoka ine county Nyamira pabodi ya serikali kwa kuna ngosi ya mwana legete biyewe sabo otu wesengencho aba tambara obate biyewe kana la mwana ya chisemi St. Paul's Gasnyadoche presents Come With Me. Serikali nigo yaburiwe kwenekiwe na ngotomere bisagwa genkyo goshase chiskuru aho bunenjira ya muyogo sira chigosori gakwenekia jaiga Samuel Nyangena uyoro munyakirogo bwe chigosori kurase sub county ya Borabu nigatebura chiskuru jinyinga nigo chietero muchando bogo tanyode bisagwe biga yindukirira abana abange gotebwatania ase chigosori chakira umwaka tukwe ni college esakali itengia etomechibese chia activity mapema na lito support these young talents ba ku grow up kya okotero kuya gotengo kuya na go create what we call self employment kulinganamo Nyangena nigatebire buna chiskuru chinyinga nigo chitakire ko nyaraka bachiko ba omoya abana babo kwibwatania ase chigosori echo cyarenga okolekana lituko lya lero imeye skuru ya menyenya ko in college chiskuru chi participate ne cha ya muyoko kinia culture yito ko inyora kulinganamo na Linet Kimuntu yorumuliki ase chigosori chiga che sub county ya Borabu nigo atebiribna ogosira gwech talent kurwa sabana na gokorerere chiskuru gokoria buya na bigo kobolia abarimu ko basegeta abana babo gokora chigosori igendukira abakonya samatukale bosyo twaligere irisikalia ane sense yaito na wanyengusi twarorere abana musiki mbaro bakwerigeria bakwenyorera gwetera chitalanta chingabnechi nari kwaboria abaibori kero mwana orokiri edalili yo talanta buneye tubabwatisi ningana yasingererwa amonegati abarimu bekerana sajaiga abo batebere na chitalanta nigo kiranyara ko bachigosira abana samatukale bosyo na bigo kobolia abarimu kubeko mu kyase chitalante chiga kirasa abana lakini onye klasi me bali okarabira babwate talent eto bwenete ko babwate sibaye nache omosiki neriogo unda nda terete kuruga gusi omosiki ne talanta tobwenete korenda mono ebandi tokuba train babwate skills yo ko play band and I hope nge band ingo konyera abamuraba and itawasaidia asoko join no military the Kenyan army but join the Kenya police and I think a talent yabo na bera iraba konyi in future abana muziki yanene bali bachire ngo makuru wasorogongo rwaguse na baraboni go baboli ko babwato ko boka abana ba kwero kya gutwara chitalanta na nene chiria cho muziki na muziki mbale gusibanya rekoleto muziki obere kisasi kipya. This means abana bale maboka maega, you know, as a monto tangere motu goikolire maega so that dia bakur maega you nurture them agaro ko banaje na baroba oro kinjera guetere so that tomorrow the music industry in Guzi region and beyond will be recognized na ntu atuara besa una baba Diamond yokoraba ko a lot of money because of music. Abana baitumba bugati that talent, let's nurture them, let's support them with abana musiki batanganire se amangana yo musiki. Abana bego nigo bagendre ko bakuburigo gukora ibintu biri habya gakorekanira samatukama yagwetera semecheso unenjera yemo era irire barabuka kwenyuria yendokerera egasakugego chekenyara ko bagekomanya aya kabera samatuko amagega. Nowadays abana baibure bichitawo ni abana bamanyite ekiswahili negesongo bevire ekegusi. So when we are singing this and presenting it, we are trying to enhance ekegusi speaking so that abana bairane back to the roots. Na ndiba manyana ki culture yomugusi ya lenge. Mitandao ina mengi kuwa macho si haribu. Shabash. Ginko ripote digeta sene kya wanjete kya Ndizi TV. Kurwase geteke kya menyenya ime ye sub county ya Borabu ime ye county ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp Okara.